السلام عليكم. Grade 5 Start Players 5. تعالى let's start with the grammar. تعالى نبدأ بالإيه؟ بالgrammar. طبعا الجرامر ده شرحناه المرة اللي فاتت as و as. يعني as و as يعني as tall as في نفس الطول، as expensive as في نفس الغلو، as careful as dangerous as. طب as و as وصفة ايه في النص؟ صفة tall طويل، expensive غالي، careful حريص، dangerous خطير. صفة قصيرة أو طويلة متفرقش معاه، والصفة مش مضاف لها أي حاجة. tall expensive careful dangerous short، أي صفة يا جماعة. as big as بنفس الحجم، as big ايه as. تبقى as و as والصفة في النص مش مضاف لها أي حاجة، معناها في نفس as tall as. تبقى he is هو يكون he is as tall as his father، في نفس الطول ايه his father بابا. تبقى he is as tall as his father. he is as careful as his father، في نفس حرص ايه his father بابا. my car يعني my car عربيتي is as expensive as my father's car، عربية بابا. تبقى my car عربيتي is as expensive as my car father. طب ماشي. your car my car is as expensive as your car، في نفس تمن ايه your car عربيتك. my car is as big as your car، في نفس حجم ايه او ضخامة عربيتك. my car is as big as your car. اوكي. بيجي في امتحان زي كده he is better than أفضل من his friend، أحسن من صديقه، وعايز منك as ماشي. تاني أنا الجملة نفهمها he is better than أفضل من his friend صديقه. تبقى صاحبه مش في نفس ايه طيبته، تبقى هو أحسن من صاحبه. تبقى صاحبه مش في نفس ايه مش في نفس طيبته. صاحبه يعني his friend isn't، نعمل نيجاتيف isn't ليس as better ولا good، لا رجع الفرق تاني good as him. طبعا good دي better ترجع عليه لجود الصفة الأولى خالص، better ترجع عليه لجود. worse أيوة ترجع عليه bad. تبقى good better than و bad worse than، الاتنين بيرجعوا لأساسهم. تبقى better ترجع عليه لجود و worse ترجع عليه لباد. تبقى his friend isn't ليس as good as him، عشان as و as الصفة ايه في الدرجة الأولى مش مضاف لها حاجة ولا متغيرة. لكن في المقارنة better than أحسن من، worse than أسوأ من. مش فاهمين؟ تعالى مثال كمان. my car عربيتي is faster than your car، عربيتي أسرع من عربيتك. عاوز as و as. طيب your car عربيتك، نبدأ your car عربيتك ليست يعني isn't في نفس as fast as my car، في نفس سرعة ايه my car عربيتي. طب my car عربيتي isn't ليست as fast as في نفس سرعة مين my car. my car is faster than your car، عربيتي أسرع من عربيتك. طب عربيتك مش نفس سرعة ايه مش في نفس سرعة عربيتي. my car isn't ليست as fast as your car. اوكي. faster than تبقى ايه fast تتحول ايه faster تبقى fast، وحط as و as ونعمل نيجاتيف النفي. نبدأ بايه باللي في الأخير. طيب مثال كمان he is more careful أكثر حرصا than Tom أو روبي، وأكثر حرصا من
more careful than أكثر حرصا من روبي. عاوز as و as. طب روبي نبدأ بالروبي isn't ليست as careful as him، مش في نفس حرصه. تاني هو أكتر من روبي حرصا. طب روبي مش في نفس حرصه. طب روبي isn't ليست as careful as him، ليس بنفس حرصه. طب more careful than تبقى as و as، نعمل negative is ولا isn't. هنحل بقى يا شباب يلا. ده طبعا كان homework هنراجع عليه. حلو تاني. ها English is more interesting than any subject. English is more interesting than any subject. الإنجليزي هو أكثر تشويقا من أي مادة. طب الإنجليزي هو الأكثر تشويقا. English is the most الأكثر interesting. هو الأكثر interesting متعة. طب English is the most interesting. English is more interesting than any subject. أحسن من أي مادة. طب English is the most interesting هو الأحسن هو الأكثر تشويقا. Jack and Tom are the same age. نفس age العمر. تاني Jack and Tom are the same age. نفس age العمر. طب Jack يكون as old as Tom، في نفس عمر مين؟ Tom. as و as على الصفة طبعا مفيش age عن عمر اسم، لكن as و as على الصفة old. طب Jack is as old as Tom، في نفس عمر Tom. Jack and Tom are the same height، نفس الارتفاع. height ارتفاع طبعا اسم، عاوزين صفة تبقى tall. تبقى Jack is يكون as tall as Tom، في نفس طول Tom. as و as عاوز الصفة يا جماعة اللي في النص دي. هنا the same height نفس الارتفاع، the same age نفس السرعة، the same speed نفس السرعة. the same يعني نفس، اوكي بعدها اسم، لكن as و as بعدها صفة. tall short old. تعالى نعمل choose. number 1 summer isn't winter، لسه في نفس حرارة وبرودة الوينتر. as cold as winter. isn't hotter than winter، مش حر من الشتاء. ولا hot ولا the hottest winter، لا as cold as winter. isn't ليس في نفس برودة الشتاء. Dad is the most careful Tom. mom ولا as careful as mom، نفس حرص mom. as careful as mom في نفس حرص وانتباه mom. my friend is me، تبقى as intelligent as me في نفس ذكائي. as intelligent as me. which is subject boring subject history or science. which is more، أيهما أكثر boring مملة. طب في اتنين قصاد بعضيهم تبقى حط more، عشان more معايا مقارنة شخص بشخص، شيء بشيء. تبقى which is more boring، أيهما أكثر boring مللا. history or science، التاريخ ولا science. who is faster than you، who is as fast as you، مين في نفس سرعتك. مفيش faster طبعا than you، طب مفيش faster لازم than، و as fast as مفيش the fastest you، مفيش the fastest you متنفعش اصلا. who is as fast as you، مين في نفس سرعتك. it isn't cheap، ليس رخيص. طب it's expensive as gold، في نفس تكلفة الجولد الذهب. it isn't cheap ليس رخيصا، it's as expensive as gold، في نفس ثمن أو غلو أو تكلفة الجولد الذهب. بعد كده بقول لك it isn't light ليس خفيفا، it's heavy ثقيلا. it isn't light it's heavy. she isn't her friend، she isn't as organized as his friend،
ليس في نفس تنظيم her friends صديقتها. my bike is عجلتي is as expensive as your car في نفس ثمن عربيتك. my bike عجلتي is as expensive as your car في نفس ثمن عربيتك. my bike عجلتي is as expensive as في نفس ثمن a car عربية. our house بيتنا isn't old ليس قديما it's modern. هنا modern your house تبقى as modern as your house في نفس حداثة بيتكو. our house isn't old ليس قديما it's as modern as your house في نفس حداثة بيتكو. yes I like but do you like yes I like flying. do you like flying kites? yes I like flying kites much. where do you fly? at the park. my favorite hobby is making videos. what is your favorite hobby? what is your favorite hobby? she is cooking in the kitchen. what is she doing in the kitchen? then what is she doing in the kitchen? the blue whale is the biggest animal. what is the biggest animal? ما هو أكبر حيوان. what is the biggest animal? Jana is the smartest in my family. الأذكى في الكلاس في الفصل. who is من هو the smartest in your class? my car runs this year 200 kilometers an hour. how fast دولة does your car run. هنا runs present وفي اس. how fast دولة does your car run. how fast does your car run. my bike is more expensive than your bike. عجلتي أغلى من عجلتك. عايز ايه؟ تبقى your bike عجلتك نبدأ بيها من الأول. your bike عجلتك isn't ليست as expensive as my bike. عجلتي أغلى عجلتك تبقى عجلتك ليست في تمن ايه؟ عجلتي. نبدأ بدي ونعمل نيجاتيف. تبقى my bike isn't as expensive as my bike. عجلتك ليست في نفس ايه؟ ثمن عجلتي. she sings less beautifully than her mom. بتغني أقل جمالا من مام. تغنى more than أكتر من. عكسها less than أقل ايه؟ من. صفة طويلة طبعا. she sings بتغني less beautifully than her mom. as more من أكتر. تبقى her mom مامتها أكتر. her mom sings بتغني more أكتر beautifully than her منها. تاني she sings هي بتغني less أقل beautifully than her mom. تبقى her mom sings more. مامتها بتغني أكتر beautifully than more than. I have more books than my sister. أنا معايا كتب أكتر من أختي. تبقى أختي أقل. عايز less أقل. تبقى my sister has عندها less books than me. مينفعش لسه معلش سوري. لازم يبقى هنا لسه مع الكميات. تبقى fewer books than me. صلح بس لسه دي لإيه؟ fewer. شيء fewer بعدها ايه؟ fewer للحاجات اللي نعدها. مينفعش لسه مع الايه؟ less water less sugar مع الكميات. لكن fewer مع الحاجات اللي بنعدها. books نعدها تبقى fewer. my sister has fewer books than me. كتب أقل ايه؟ مني. your book is bad. كتابك وحش. but my book isn't. كان كتابي لأ. طب كتابك أوحش منين؟ من كتابي. تبقى your book is worse than my book. تاني my book is bad. كتابي وحش but my book isn't. تبقى your book is worse than أوحش من my book. Tom is better than David. توم أفضل منين من ديفيد. تبقى ديفيد isn't ليس ايه as good as
Tom. عملنا ايه؟ توم افضل. طب ديفيد ده مش في نفس ايه جودة او شطارة مين؟ توم. طب ديفيد isn't ليس as good as توم. طب بدأت تتحول ايه؟ ترجع تاني للاساس good. دي الجرامر طبعا اف يا جماعة. تعال نشوف كده، ركز معايا. اف طبعا اف يعني اذا، بس equal بتساوي مين؟ تقريبا بتساوي when. if إذا when عندما. تعال نجيب أمثلة نوضح أكتر. if I am hungry، لو أنا جعان I eat sandwich. لو جعان بياكل ايه؟ ساندويتش. لاحظين هنا present I am، هنا present برضو eat. تبقى في جملتين أو جملة ايه present I am hungry في ال present اهو، و I eat sandwich برضو في ال present simple. خلاص. و if. طب عايز when، بنشيل when نحط مين؟ نشيل if نحط مين؟ when I am hungry عندما أكون جعانا I eat sandwich. في فرق؟ مفيش فرق. طب if I am hungry لو أنا جعان I eat fish. when عندما I am hungry عندما أكون جعانا I eat fish I eat sandwich. مثال كمان، when it is hot لما الجو ايه يبقى حر we go to the sea، بنروح ليه؟ بنروح البحر، حاجة ايه معتادين عليها. طب when it is hot we go to the sea، present اهو و present اهو جملتين. when it is hot لما الجو يكون حر we go to the sea. ممكن if عادي. يلا if it is hot لو الجو حر we go to the sea. understand؟ حاجة سهلة، جملتين خلاص في البريزنت وهنا في البريزنت، او if او ايه او when. ما if بتساوي when، مفيش فرق بينهم. if I am hungry I eat sandwich. if it is hot we go to school. if we boil water لو غلينا الايه water المية it evaporates تتبخر. تاني if we boil water لو بنغلي المية بنغليها it evaporates present و present. عايزين when شيل if حط مين when we boil لما نغلي المية boil water it evaporates present. طب اسأل سؤال what happens يعني what happens اللي يحصل برضه فين في البريزنت. what happens اللي يحصل when عندما we boil water اللي يحصل عندما نغلي المية. what happens عشان انا present simple. what happens اللي يحصل when عندما we boil water أو ممكن نشيل if نحط when نحط if. what happens اللي يحصل if we boil water لو احنا غلينا المية. when we boil water it evaporates هي بتتبخر. مثال كمان iron أو metals المعادن expands تتمدد if we heat it لو سخناها. يعني metals المعادن expands present simple يتمدد if we heat لو احنا سخناهم heat them سخناهم. خلاص. عايز ايه اللي يحصل what happens if إذا we احنا heat سخنا metals المعادن. تاني what happens اللي يحصل if we heat metals لو سخنا metals المعادن. metals expands المعادن ايه تتمدد if we heat them لو سخناهم. ممكن نشيل if نحط when. what happens اللي يحصل when عندما we heat metals نسخن المعادن. metals expands when عندما we heat them نسخنهم. تعالى نحل بقى الشرح اهو page 64 لو عاوز ايه يقراه. if you are hot you drink something cold لو انت حران تشرب حاجة ايه باردة. if she eats
كله present اهو. وبعد كده ايه جملة تانية برضو present. if she eats too much لو بتاكل كتير she gets wet بتزيد في وزنها. if he doesn't take a shower for a long time لما خدش شاور لفترة طويلة he smells bad ريحته معفنة. when you are hot لما تبقى hot حران you drink something cold عملنا طبعا نفس بقى شلنا ايه بقى if وحطينا ايه when she eats too much لما تاكل كتير she gets wet. when he doesn't get shower لما ياخدش shower for long he smells bad. يبقى if بيساوي ايه when مفيش فرق بينهم. طبعا هنا present وهنا ايه present feels eats present. اوكي يا شباب تحلوا دول بقى بعد ما ايه ما تذاكروا تبقى اتش دبل ده. هنحل اول واحد بس. if I want to eat لو عاوز اكل mom gets me something to eat ماما بتجيب لي حاجه اكلها. لو عايز اكل ماما بتجيب لي present. if she feels thirsty لو اتحست بالعطش she drinks present. if he sleeps a lot لو نام كتير he gets present. تحل الباقي يا شباب بقى ان شاء الله. اتش ايه نقطة دبليو homework page 64 ومعها برضو ديت 65. اوكي ده كله ايه homework. تعال ناخد الستوري بقى. تعال نعمل مراجعة على الستوري. mystery سر خفي mystery university entitled بعنوان interested in crash into diary. Number one, why did Stephen like bird watching? Stephen بدأ يحب bird watching because he thought ما حبش bird watching because he thought هو فكروا it was waste of time مضيعة ليه the time. Why did Stephen become أصبح interested in bird watching مهتم بالبird watching ليه بقى؟ طبعا لورا showed him ورته how to keep كيف يحتفظ ب bird diary مفكرة طيور. She showed him ورته picture of birds صورة الطيور in her big bird book في دفتر الطيور الكبير. and gave him a little list of bird لستة منين أو مجموعة من الطيور to look for يبحث عنها. Why did Stephen go to university راح الجامعة ليه؟ and what happened there اللي حصل هناك؟ Stephen went to university الجامعة to tell Laura يحكي للورا عن ايه about kingfisher طائر اسمه kingfisher bird. he شافه فين in the park شافه البارك near her house جنب بيتها. he crashed هو اصطدم into old man رجل عجوز carrying some books يحمل ايه كتب تاني. Stephen went to university جامعة to tell Laura about kingfisher bird. he crashed into the old man اصطدم ب old man carrying يحمل some books بعض الايه الكتب. what did Stephen notice لاحظ ايه بقى Stephen notice لاحظ التايتلز عناوين ايه العناوين على الكتب birds of East Africa الطيور فين في شرق افريقيا and rare African bird وطيور افريقية نادرة. what did Stephen discover اكتشف when he went back home رجع البيت. he discovered that he took the old man's notebook أخذ كتاب الرجل العجوز instead of his بدل من بتاعه. whose notebook did Stephen take by mistake كتاب مين اللي أخده عن طريق الخطأ. Stephen took أخذ دكتور جيمس كلارك notebook كراسة مين جيمس كلارك. who was Dr. James Clark? he was a famous ornithologist. he wrote lots of books. ornithologist عالم ايه في الطيور. he wrote كتب lots of books كتب كتيرة about birds عن طيور and gave lectures ألقى محاضرات at university في الجامعة as well. what did Stephen find in the old box man's notebook وجد ايه في النوت بوك بتاعت old man. he found maps خرايط diagrams مخطوطات and wonderful drawing رسم جميل of a bird لطائر. he found maps diagrams and wonderful drawing of a bird. Number 9. what are the stories said about sunbird ايه الحكايات اللي قيلت عن مين sunbird. when you find sunbird feather لو عندما تجد نستخدمها if بتساوي ايه when هي if بالظبط. when you find sunbird feather لما تجد ايه
ريشة sunbird keep it safe احتفظ بيها في أمان to bring you good luck. يبقى if هي when عندما أو لو وجدت إيه ريشة sunbird keep it safe احتفظ بيها في أمان to bring you good luck تجيب لك إيه تحضر لك الجود luck الحظ الإيه الطيب. if a sunbird لو sunbird flies if جبناها تاني بسبب كلمة إيه when. if sunbird flies present present sunbird flies over a roof لو طار فوق إيه سقف بيتك you will become سوف تصبح إيه become rich. if you kill sunbird لو أنت قتلت بقى sunbird no food مفيش أكل will grow سوف ينمو on your land على أرضك for 7 years لفترة 7 years 7 سنوات. مهم جدا. why did Laura want to go to Kenya؟ لورا عايزة تروح لكينيا ليه؟ she wanted to go to Kenya to look for تبحث عن مين؟ على sunbird. يعني يردوا بقى completion. Stephen so تفكر in the bird watching was waste of time مضيعة ليه؟ للتايم لوقت. Laura was a student طالبة at university في الجامعة. Laura showed Stephen how to keep bird diary and gave him a list of birds to look for. Stephen went to the university to tell Laura about kingfishers عشان يخبرنا عن kingfishers. Stephen crashed into the old man صدم old man carrying some books. Stephen أخذ old man's notebook by mistake عن طريق الخطأ مش طريقها يعني. The old man notebooks belonged to the old notebook belonged to تخص مين؟ James Clark. James Clark is a famous ornithologist at university في الجامعة. عالم فطور فين؟ في الجامعة. Inside بداخل the old notebook there were كان فين maps خرايط diagrams مخطوطات drawing of sunbird رسم لمين؟ sunbird. The sunbird lives in Nairobi in Kenya. sunbird عايش في نيروبي عاصمة ايه؟ كينيا. Kenya is in East Africa. يعني كينيا في دولة فين؟ في East Africa في شرق أفريقيا. The sunbird feather brings you بتجيب لك ايه good luck الحظ الايه الطيب. ريشة sunbird بتجيب لك الحظ الايه الطيب. Sunbird feather brings you good luck. You will become rich هتصبح rich غني. If sunbird flies لو sunbird طار over your house فوق بيتك. Never عمرك ما تقتل sunbird ليه بقى؟ Because no food لما مفيش أكل will grow سوف ينمو on your land for 7 years لفترة 7 years مش هينمو على أرضك لفترة 7 سنين. Laura wants to go to Africa to look for sunbirds. عايز تروح لأفريقيا تبحث عن sunbird. تحفظ كلماتك وتحل الهوم وورك وتذاكر الستوري. Good luck. Bye bye. See you.